Mga namumutan kong taga-partido, kamo sako magdangog. Sa tigsiko, maghimate buda maghinanyog. Kita magkaburonyog, siring kan sarong rawog na nyog. Labanan ta ang COVID-19 na naglalakop. Tigsikong enot ang COVID-19 na helang. Uya kita ngunyan, nakakwarantina naman. Magsunod tabi sa health protocols mga tugang kung gusto pa nindong mahiling ang aldaw na nagsisirang. Ang mga frontliners tigsiko man. Saludo kami sa imong mga sir buda ma'am. Mga bayani na udok sa buot ang pagtabang. Sa indang pangapudan baka daang sahod madugangan. Tigsiko man si mga tao na ang payo matatagas. Sabing stay at home, minapasali man lugod, sige ang ruluwas. May uman importanteng lakaw, nago ang rarabas. Sawa na gayud maghangos, ang kampusan tutabi, mahiwas. Tigsiko man ining mga tinamaan na kanghelang. Data po niya to sinda katakutan. Kundi, sa tuya po sindang tabangan. Ipangadji ta ang sa indang karahayan. Tigsiko man ining sa tong bakuna. Iniman para sa proteksyon kang salud ta. Nganing maisalbar ang sa tuyang ginhawa. Di mag-asa sa bisa kang purong gin na Hinebra. Tigsiko man ining mga taong grabe ang pagtios. Sa pagkakan, sinda kinakapos. Sa buot ninda, luwari na daw ini matatapos. Maraysa ng ayuda, daing huraw, dagos-dagos. Tigsiko man ining satong magayon na tema, sirang nin pag-asa sa diklom nin pandemya. Sa to ining paghurup-hurupan, puda mamibi kita. Taang Diyos masuripot, siya ang satong pag-asa.